Haimena je hegî mâ i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu zie 25 kam mai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge henai kum tingkum kum 2023 Hornbill Festival kahangibe ge New Beisumpui Youth Clubme ne teirabe ze Zeme Morung rahangki mak ze Zeliang Morung rahangki lei ze kacheu de lei. Zai ai sa nsia nibe lam ge New Beisumpui Youth Club Hornbill Festival Program Committee lam gene du haimena dage kelunbe ki gai ze lamui lei. Zaine North East State Manipur Noney District ge gari tiebe mpuiki gu kaha kedeirei ge hulangbe teleu tat ze bambe ze teleu luai zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai teleu luai ridibe za Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube kakbuakbe pat tibe ziegene lei ze kacheu lei. Zaine chuna Manipur Noney District ge kedeirei ge gari tiebe mpuiki gu kaha hulangbe teleu tat ze bambe pehu ze meter 141 lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Jiribam gene Imphal tatbe gari tiebe mpuiki chuna teleu tat ze bambe ze kilometer 111 lei ze kacheu de lei. Zai chipau gari tiebe mpuiki kateleube ge kecharangkâng teitatewbe ze crore 14,322 lei ze sa lei. Zai chipau gari tiebe mpuiki Jiribam gene Imphal tatbe, tat tibe henai kum tingkum kum 2023 kepaîkeu ge teleu luai ra kau de lei. Kagene hezat kena kakge chuna state ge kakleube kakbuakbe patbe lam gene teleu luai ridi de lei ze kacheu de lei. Zaine Myanmar benai Indiaram kedei gu heramrai, Myanmar kedei Sagaing Region benai Chin State ge kahereibe ziegene Myanmar kau ziemmename mina 460me Myanmar kedei gene Indiaram kagut ze Manipur gut de lei ze kacheu lei, penui keringbe nripat le ra hangge. Zai chuna chipaume mina 460me Myanmar kedei gene Indiaram Manipur kagutme ramme ze Myanmar benai Indiaram kedei gu heramrai Manipur Kamjong District ge la lei ze kacheu lei. Zaine Myanmar kedei gene Myanmar kau ziemmename ramme Myanmar kedei gene kagut ze Indiaram Manipur ge chuna gutme mina 460me ruage mpeumi mina 153, mpuimi mpuinung mina 404, mpeumi henapoine 58, zaine mpuimi henapoine 45 lei ze kacheu de lei. Zaine chuna North East State Nagaland ge tew ze kamneube merua drugs ze kanggibe lam ge government teikansamme, hezatme, kelakpuipeume, zaine mina hangke hangke du hesui nzua ze aize tew ze kamneube drugs ze kanggibe ge nggi nsam ra hangge nang gu lei ze Brig Vikram Singh, Commander of 7 Sector Assam Rifle, Nagaland ge langgaibe peu ne anti-drugs campaign Nagaland Tuensang District ge bambe ge DC ground ge pesam sabe luage sa de lei. Zaine tew ze kamneube merua dei mak ra hangge nggi ze anti-drugs campaign ze Nagaland Tuensang District ge Assam Rifles sipaime, zaine Miss Nagaland kum 2023 gu Hikali Achumi zaine Kripa Foundationme ne herua lu ze bam de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Tuensang District ge tew ze kamneube merua drugs dei mak ra hanggene nggi ze anti-drugs campaign bambe ge school leisiname ramme mina 900, zaine civil society kecham chambe lam gene besuitewme leaders mina hang 22me du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine henai kum tingkum kum 2023 ODI Cricket World Cup, Indiame nai Australiame final nta lu ze Australiame duipat lube chang Australian all-rounder pe zi Mitchell Marsh kacheube peu ne heto hi trophy peireige pepî kai beibe ziegene pechu nggi ze FIR kai gai de lei ze kacheu de lei. Zaine FIR ze Pandit Keshav ne Delhi Gate Police Station ge kai gai de lei. Zai chige Australian all-rounder Mitchell Marsh du ze nta ra hangge peita ra hangge nam ze kamton ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Andhra Pradesh ge mpeunung pe na mpuimi mina hangna bambe kau petingkum 46 school teacher ne pe gu leisiname mpuimi henapoine petingkum 15 kau ze nchi chine pe nâu hangge lu beibe ziegene nîm ni de lei ze acheu de lei. Zaine policeme ne sa ze chi mpeunung petingkum 46 kau ne mpuimi henapoine petingkum 15 kau du ze pe keu tingkeu medai riâ tew keleu hang di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Mumbai ge penâu nai penapeu ne tew ze kamneube merua drugs tew ra hangge penai na mpeumi henapoine tingkum kumna kau benai mpuimi henapoine keu kat kau ze zua beibe ziegene nîm ni de lei ze kacheu lei. Zaine Mumbai policeme ne sa ze nîm nime mina hangna penâu nai penapeu ne tew ze kamneube merua narcotics drugs lu ra hangge penai na du zuabe ge ze tingkum kumna mpeumi henapoine du 60,000 hangge zua zaine mpuimi henapoine pe keu tingkeu kat kau du ze 14,000 hangge zua de lei ze kacheu de lei. Zai penai namai nampuimi henapoine du za chuna ngaudau dai da kagene mpeumi henapoine tingkum kumna kau dua ngaudau merai lei ze kacheu lei. Zai chuna Israelme nai Palestineme hereitewbe lam gene sam heki ra hangge China kedei France kedei gu Foreign Minister Catherine Colonna tat de lei ze kacheu de lei. Zai France kedei gu Foreign Minister Catherine Colonna China kedei tatbe ge Chinese Premier Li Qiang benai Foreign Minister Wang Yi ze Beijing gene nzenai rimai ge ngau hedau ze kampau de lei ze kacheu lei. Zaine Israel kedei ge Hamas paîme ramme ne hereitew ze nggi gutbe mai ge nîm tat time Israelme ze nzenai kerukeu hezie 24 rimai ge mpat kai ra hangge zaine Israelme dage peichang gai de ra hang Egyptme dage pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze Hamas paîme ne nîm tat time Israelme je mpat kaibe ze railangbe lei ze kacheu de lei. Israelme nai Hamasme kakge hezie medai ne ceasefire hezu lube chângge. Zai Hamas paîme ne mpat kai railangbe Israelme nîm tat time ze mina 13 ze mpat kai lei ze kacheu de lei. Zai chige Israelme dage peichang gai ra hangge Egyptme dage pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Israel kedei ge Hamas paîme ne hereitew ze nggi gutbe gene Israelme mina 1200 chai, zaine Hamas paîme ne Israelme zaine foreignme je nîm tat tibe Gaza kedei mina 240me je nîm tat ti lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Hamas paîme je hereitew ze nggi ze Gaza ge hereitewbe gene Palestinianme mina 15,000me chai chang de lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russianme nai Ukrainian sipaîme hereitewbe lam gene, Russian sipaîme ne Ukrainian South benai Crimean Peninsula kacheube bam ge Ukrainian sipaîme gu limrobe drone 16 tat tibe nchat ka 24 lungge kapkeu ni de lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian kedei Donetsk region Kumochevok lo ge Russian actress be zi Polina Mansik kacheube pui Russian sipaîme ramme suage heleu tew ze bam luage Ukrainian sipaîme ramme ne bomb kai bei ze puakpatbe gene chai di de lei ze kacheu lei. Zaine kechilia gaibe Zeme Mansa News nang chuna ngking luai lu na like, zaine haimena je changbuime leina share du tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai anui Zeme Mansa kibaume subscribe tew lu ma, ziemmena ki kesang ze mina 20,000 peirei lamui lei kagene ziemmena pieme je cham kakesang de lei chipau ziegene haimena subscribe tew lume leina pie gai ra hangge kiam gai de lei. Nangnui pie ngkie gaibe gene i du aranchi ze tâtew tat chi le ra hangge. Aigene namai kerukeu zie 25, kam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.